Pasal simi cengzaka edisi ni acuk lemu aboni sekangno tungplalai mani pati murok pati ka aboni bagai no tongko cang kifili tu bunani bagai tongko cang naikol thairok ni naikol mung sangrong salo tirpra mo tharok ni naikol lai TVF ni samung khlainai rong bisingo walai mani nuksaka khumlungo pati murogo dukhuman ka khorri khoroktam borok no sabai rezaka thangphai khlainani malkhu difoni simiromui sarik jora deino ajora rogo tungplalai tongmani tongko changrok kifili tu bunani bagai naimthang bahini rokni naikol thairokni bisingo bo ne samung khlaimao bo joli murok nukjaka obahai tongko changni satok murok khlaimani khumlong ni logio tai kupuni gana gini amsani tongnai lukurok bo haino jingzalo kalaiden nangkha puila Tifraland ni chuba mungrunai IPF tini amung khlainai ro atkasa khlai phaiye aboni logio tai wasapuro Greater Tifraland ni mungai Tipramotha edisi rokno naharnan no teibo kebong mung khlaima bai aro walai murok kotor kukungmani ajora wono nukjaka patal konani TVF rokno bo obahai keno walai laima rogo belai keno jingjalo kalaimani obahai no wansung mung robo nukjaka thairok seglaimani bisingtibo dal bidal walai mung obahai no thungkrongni naikol nairokni wansung mung borokni silsamung obahai keno kedengma salok romibo hatai rokni bisingtibo thungkrongni naikol mung rokni bisingti rokbo tebo aro hukumu rokbo belai keno deramungo kalainani nangkha ajora wo hastirokni bisingti robo Chukuchi bodolni samung khlainai rokni bisingo no deramung rogo kalaima bai tongko sarok gri ikmani nukjagui tongo abono no kebeng mung rok phunuka abono tei kami hatani lukuro kebengai basalakya tongko sang gri ngui tongmano tei Bio report Channel Dinra